Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo radiws cylch o wybod ei arwynebedd. Felly, enghraifft, arwynebedd cylch yw 64 centfed y sgwâr. Beth yw ei radiws? Yn y cwestiwn yma, rhowch eich ateb yn gywir i 2 ledegol. Nawr, mwyn ateb y cwestiwn yma, mae'n werth cofio sut ni'n gweithio allan arwynebedd cylch. Y fformula ar gyfer cyfrifo arwynebedd cylch yw pi, yr rhif arbennig pi, lluosi hefo y radiws y cylch wedi ei sgwario. Nawr, byddai modd ystyried y fformula yma fel peiriant rhif. Y radiws mynd i fewn i'r peiriant rhif, yr arwynebedd yn dod allan. Felly, os o'n i lunio peiriant rhif yna yn fan hyn yn awr, mae'r radiws yn mynd i fewn i'r peiriant. Nawr, y peth cyntaf sy'n digwydd yn y peiriant i'r radiws, dyma fo'r radiws yn fan hyn, dyn ni'n sgwario y radiws yn gyntaf. Felly, y weithred gyntaf yn y peiriant rhif ydy sgwario. Ac yna, ar ôl i fi sgwario'r radiws, mae gen i fi y radiws di sgwario, wedyn dwi angen lluosi fo pi. Mae fformula ydy pi lluosi hefo y radiws di sgwario. Felly, lluosi fo pi, ac yna, yn dod allan o'r peiriant rhif yma, mae gennym ni arwynebedd y cylch. Nawr, mae'r cwestiwn yma yn gweithio y ffordd arall drwy'r peiriant rhif yma. Dyn ni'n cychwyn efo arwynebedd y cylch ar y ochr dde fan hyn, dyn ni angen cyfrifo radiws y cylch. Felly, dyn ni angen gweithio yn ôl drwy'r peiriant rhif yma, a dyn ni'n gwneud hynna drwy gychwyn efo'r arwynebedd, nid lluosi efo pi, ond i fynd yn ôl rhannu hefo pi, ac yna nid sgwario, ond i fynd yn ôl cymryd yr ail isradd. Felly, be dwi angen gwneud efo hyn ydy cychwyn efo'r 64 fel yr arwynebedd, rhannu hefo pi, ac yna beth bynnag ydy'r ateb i hynny, cymryd yr ail isradd i ffeindio'r radiws. Felly, gadewch i ni wneud hynna yn awr. Cychwyn efo'r arwynebedd, 64, ac yn gyntaf, rhannu efo'r rhif arbennig pi. Nawr, dwi am ddefnyddio y cyfrifiannell i wneud hynna. Dwi am wneud 64 rhannu hefo shift pi, a wedyn mae hwnna just dros 20, mae'n sgwennu hwnna allan i llawn y funud yn awr, 20.37183272. Felly yn awr, dwi yng nghanol y peiriant rhif. Dwi wedi cychwyn efo'r arwynebedd 64, dwi wedi rhannu efo pi. Wedyn, cofiwch be nath ni ddeud, i fynd yn ôl at y radiws fan hyn, dyn ni angen dadwneud y weithred sgwario yma, felly cymryd yr ail isradd. Ail isradd felly o'r rhif yma dwi angen wneud, mae'n gweithio allan y radiws. Ar y cyfrifiannell, mae'n ddigon hawdd gwneud hynna, oherwydd mae'r rhif hir yma yn nawr yng nghof y cyfrifiannell. Cwbl dwi angen pwyso nawr ydy botwm ail isradd ac yn gofyn am ail isradd yr ateb, answer yn Saesneg, sydd yng nghof y cyfrifiannell, pwyso anhafol i, a dyma fo y radiws dwi angen. Felly yn llawn, mi fyddai'r radiws yn 4.5135, 16668. Ond, mae'r cwestiwn yma yn gofyn amdano yr ateb yn gywir i 2 ledegol, felly yn talgrynu i 2 ledegol, 4.51 felly ydy'r ateb dwi angen. Beth yw uned yr ateb yma? Wel, gafodd yr arwynebedd mewn centimetr sgwâr, mae'r uned ar gyfer y radiws am fod mewn centimetr. Ac wrth gwrs, dwi wedi talgrynu hwn i 2 ledegol. Cyfle nawr iddo chi roi cynnig ar y math yma gwestiwn. Estynwch ddarn o bapur a pensil allan. Meddyliwch beth yw'r atebion hyn, defnyddiwch eich cyfrifiannell i weithio hyn allan, ac yna cymharwch eich atebion chi efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar eich sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.